Siamo ritornati, siamo sempre quelli. E riprendiamo le trasmissioni con balli, barzellette e che canzone. Però però, noi pure mo siamo sempre quelli. Stasera è una serata d'eccezione, perciò chiamiamo pure a Trottolino, sperando che non ci fa qualche minore. Ma bella e buona. Oh, grazie! Ciao, Trottolino. Thank you very much! Ringrazio a tutti quanti e sono assai contento, ma forse è stata meglio se non ci vedevano più. Ah, Accominciamo! Gente, gente, su cantate con me la canzone senza acqua e senza te. E che poteva mancare sta canzone? Me l'ero scordata un poco. Eh beh, eh beh. A dove sei stata fino a mo'? A villeggiare? Oh. E che sei tornato a fa? Eh. Sono ritornato a Napoli per voi, cari signori. A dove sei stata fuori? Sono stato a Praia a Mare. È bella Praia a Mare! E chi si scordi più, poveri pieri. A dove vai a mare, a spiaggia, stanno preti in quantità. Tra tre anni sarà peggio, dove prete in non mangiare. Là chi sta buona son l'infermiera. E perché? Cura le piere a tutte le forestiere. Una casarella, con poco cosa, solo affittandola, assai ci vuole. Povero bella, si vai a far spesa, sulla pensando, già tremamo. A villeggiatura si fa che riempita, poi a settembre sciopera si fa. eh. Village è facile, tutto difficile, e poveri e per e fatica. Village è facile, tutto difficile, e poveri e per e fatica. Eh, che devo fare? No, non cominciamo a parlare guai, miserie, Eh, lo so, riempita. lo so. Ha ragione, si tratta lì. Parliamo della villeggiatura. Eh, veramente. Ecco un argomento adatto. Eh. Io per esempio sono stato a Riccione, Sì. al migliore albergo di Riccione. Ma va te, tu ti stai sempre lì di mappatella. Sai, ci visti che la mappatella Hotel morta. Savoia. Savoia, eh, chi sono che bagni tu, ci parlo. Hai ragione, Trottoli, hai ragione. No. Perché a Cammiezzo sono io il tipo che possiamo Eh, io sapevo. Ah, infatti sono stato 15 giorni a Monte Carlo, ah, Sì. da Pascià. Ah. E figurati, sono andato anche al casino. Ah, l'hanno aperto un'altra volta. E tu che facevi? Si va a basso o si va in coppa? Ma che hai capito? Il Facevi? casino, il casino con l'accento sulla O. Ah, c'è l'accento! Eh. E chi è piccolino l'accento, non l'accento, dice, capite? Io invece sulle spiagge ho spopolato. Sì. Ma come si può fare? Quando a furastiere ci stavano, stavano tutte quante vicino a E me. che la tiene paura? Ma come sta pesce rara? Ehi, un pesce raro. Trottoli, quelle erano incantate. Sì. Dalla mia bellezza, dal mio fisico. Ne può? Ma tu perché mi vedi così, perciò? Perché mi vedi vestito? Ma se mi vedi con costumino. Fai schifo. E tu Io, sta? io sono stata a Paestum. Che hai detto? Paestum, che hai detto? Paestum. Paestum. Ah, pestum! Sarebbe la peste in latino. Pestum. Ma no, quando mai? Ah, sono sì? stata a Laura di Pestum. A Laura? Da Peppe. Peppe, vai, Sì. Peppo, ti devi sempre appresso a Peppe, ti posso sempre seguire. Sì, Che Peppo, cosa? Il conosci? proprietario dell'hotel. Ah, beh, beh, è stata bella, sì. Sì, sì, bellissimo. E ti hai fatto un bagno a mare? Eh, Gesù, e come facevi da sabbia? Vabbè, ma l'acqua com'era? Era bagnata? Oh, Era fredda, calda, com'era? Là era tutto caldo. Era sì. Il mare, il sole, a spiaggia. Allora è un riscaldamento completo. Bello. Trottolie, non ti dico poi la piscina. Perché non è tanto calda la piscina, è un poco timida. Eh, allora ti rinfrescate buono e meglio. Ah, sto, quando mai? Io mi sento tutto affugato peggio di prima. E a te ce ne vanno mare e piscine per ti rinfrescare. E tu che fai? Io invece sono stata a due parti. Eh lo so, lo so, un manicomio e a Pucciariolo. E là ci vai tu. E allora dove si sta? Prima a Scauri e là... Ti scaurato buono e Eh, bene. hai ragione, che folla. Sì. Mamma mia, però Perciò guarda... non va che sti posti qua. Hai ragione, La però fronte. sulla spiaggia ho fatto delle simpatiche conoscenze. Sì, sì. Eh, a figlia era Pacchianella. Ah, i sogni ci sono, Marina. Quanto mai? Oggi Si capito? chiama Antonietta, Ah. abita a Montesano. Chissà che t'ha da mangiare per fare reclamo. Tu, ah, mi dici- Ma quanto Eh, mai? no. Quel no, no, no. Che schifo. Quando ci a fare poi la passeggiata su quel bel lungomare di Scauri. Tanto bene. Beh. Ma proprio, no, ma manca una luce, niente. Guarda, come prima uno può tutta con naso vicino al mare. Bravo, vicino all'onda. è come E te un ne sei mezzo. Ah, qua, là, giù. un Una mezzo. mezza a qua, una mezza a Ma qua. roba, la Sì, là, là, ciao. No, me ne sono andata. Te ne sei andata? Me ne sono chiusa. Allora sei chiusa. Sono chiusa a Sperlonga. Ah, là è bello. Bello. Sperlonga è Eh, bello. sì. Che è lungo, Sperlonga. Avevi ragione. Il E che nome. mare poi meraviglioso, un mare Ti hai meraviglioso. fatto, poi ti hai fatto una tata a mare. Ti sei Senti, controllato. guarda, io vado pazzo per il mare, ma non mi sono imparata ancora a nuotare. Eh beh, questo non è un difetto tuo. Tutte le donne ce l'hanno questo difetto. E perché? Perché parlano sempre il film. Hanno sempre la bocca aperta. Allora a mare, quando parlo, si bevono l'acqua e non si parla. Ecco la ragione. E in tutti i modi, io me sono stata là. E tu dove sei stata? Io Sempre sono- a Praia a Mare? Sì, sempre a Praia. A Praia, ma tu sei giù solo a fare un bagno? No, con mio marito. Io vado sempre con mio marito. Io, Luciano Valenti. Pure io sono a spiaggia. Ah, si è fatto un No, no. costumino bello. Un costumino? C'era venuta la spiaggia, a ballare in coppa a spiaggia. Dai, ma Ma tu- 3 quintali. Ma che va? Però il bagno non se l'ha potuto fare. Perché? È perché si mette a paura del mare. Issi si mette a paura, chi ne ha male si mette a paura issi. Chi scende a mare si secca là. Va Oh, mare. bene. Marito, ma è un fusto. E vino. Ma perché fosse meglio tu? Ma tu ti hai guardato buono, no? Vabbè, Ah. fra lui e lei, scegliere non saprei. Ah, ma tu mi volessi mettere a marito te come? L'angelo, conosce l'angelo. Non ho Una capito stampella. bene che stai dicendo tu. Marito, Non ma fate le volgari. Trottolino sa. Ah. No, è un gingillo. Gingillo, sì, sì. Metti l'acqua. Marito, ma è un bambalotto. Bella, bella Oui, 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 oui. E allora noi che siamo? Ci sei pupazzi. Mi mico qua e Carmine pupazzi. Prima di poco, Ah, io- siamo, abbiamo adesso incominciato le trasmissioni. Giusto. Siamo appena alla presentazione e già ci appiccicato. Figurati. E fino all'ultimo, ma che chiama a Mi dà a capire, ci va a in tutti i modi. Io sono stato a Ma tu sei villeggiare. stato Sì. dove? Alla gita, a Praia a Mare. Ah, a Praia a Mare. È stato un lungo periodo. Oh, vero? Un giorno e mezzo. Oh. Eh sì, perché sono chiuso là, sì, mia figlia è nella casa là. Eh. Sono andato là, papà, state qua un pochettino, allora andiamo a fare il bagno. Ma ci mise là, mamma mia, per terra tutta presa, presa, presa. Ci siamo in coppa alla spiaggia, trovavo la sabbia, l'arena. Allora sto, appena ho cominciato la spiaggia tutta presa appuntuta, dice, ma a mare trovo la sabbia, a mare, presa ancora. Ha detto che prima che mi pigliano a presa, e mi sotto e presa, fammi rimane sotto un altro, subito, subito, via, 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 via. E quando hai fatto? Un giorno e mezzo. Mamma, compresi i viaggi. Ma quando mai? Ma abbiamo villeggiato un giorno e mezzo. Che voi non potevo stare là. Ma quando mai, di Trottolì, Quando la mai? verità. Ma sai nuotare? Dipende. Dipende da che cosa? Si ci sta l'acqua, si ci Guarda, da loro ci sta l'acqua. Ma tu vivo sai fa? Perché sono morto. No, dico morto, sai fa? No, ho morto no, però mi metto a riva di mare, sguarrato, una borsa di accia in capo, o termometro in bocca. Oh, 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 E me la che metto. fai a così? Non faccio morto, ma faccio moribondo. Sembra una cosa. Senti, e poi dove sei andato? Basta con la villeggiatura, ha sfilato la macchina, sono andato a Roma, Ah, a vedere un po' vero? il governo là, che fanno, fatto la fiducia, una fiducia, Mamma capisci mia, niente? mamma mia, ma sei proprio fissata, capolitica. I ministri mi sono pure la notte, poi volevo passare a Roma, che mi fermai a piazza Montecitorio. Ah, vero? Mettete la macchina, chiudete e me ne si Mettete la guardia, cosa fa lei? Boh, Ma qui lo sai che non si può parcheggiare. E perché? Qua è piazza Montecitorio, qua ci sono i ministri. E che già fa? Qua non c'è scritto nessun divieto di sosta. Lei non può stare qui. Ma perché non ci posso stare? Senta signore, qui non può stare. Ma perché? Perché fra breve scendono tutti i ministri. Io dico, vabbè, non ci sta paura. Io oggi mi sono bloccato a sterzo, oggi mi sono l'allarme, non sapete. Non pazzia, tu vai in galera. Sì, in galera. Che già io a fare in galera? Perché già in galera? Ma veramente Ti puoi facile. interessare sempre della politica. Ecco, dei partiti, maggiormente dei partiti lui si interessa. Mi interessa i partiti, che ma veramente facile. I partiti mi interessa, mi interessa. Perché Voi ti sapete, interessa? sapete come entrano? Perché, perché sapete come entrano gli impiegati al mattino al ministero? No, come entrano? Ah, Che come entra? Come entrano? Ah, Svelta, svelta. No, Piano piano. No. Con austerità. no. E come trasano? Da così, in punta di piedi. E E perché? perché? Per non svegliare le pratiche dei pensionati che dormono negli scaffali. Mamma mia, Che c'è tu vuoi parlare male del governo è affare tuo, ma dei lavoratori di tutto il mondo no, eh? Sì, e ha ragione Franca, Perché? sì. Perché? È perché per esempio il lavoratore francese prende una bottiglia di vino e si reca al lavoro. Il lavoratore tedesco prende una bottiglia di birra e si reca al lavoro. Il lavoratore russo prende una bottiglia di vodka e si reca al lavoro. Il lavoratore italiano prende una bottiglia, ci fa pipì a India e la porta alla cassa mutua. Ma tu tieni sempre a ricere, tieni. Sì, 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 ma guarda, sapete che, è? Che in Italia non c'è un partito di massa, ma c'è sta una massa di partiti, troppo assai. E allora come vi ma fa? Votate, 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 votate sempre, fino a quando va a Sì, votare. sì, sì, votiamo. È una parola, votiamo. E che? Una parola. Abbiamo votato giù e mille volte. Lo so. E mai una volta abbiamo trovato pace, mai. Ogni partito poi più è tenace e dice tu vota per me. Perché la roba sempre me ne dì. Chi sti partiti parlano e lampadine elettriche s'appicciano, sostutano, si tornano a picciare. E noi che stiamo a spasso, la vimma sopportà. Quelli là che stanno là, chi volesse fulminare, quando parla il ministro è un guaio, è un disastro. Poi si emana un decreto. È una tassa che hai a rete. Andreotti dice io Voglio il formaggino mio. L'onorevole Paietta. La reclama la linetta. C'è Colombo assai posato. Parò prevete spugliato. De Martino che è sornione. Parò cosa di maggiore. C'è Andreotti, poveretto. È 1,27 m. C'è il rumore che assomiglia. Ma chissà vai. Sai che bella, io mettesse quando vanno al gabinetto, fa seduta, io mi mettesse la catena, poi tirasse, io risate mi facesse, tutto quanto rindò. Ti è piaciuta e la villa, sti partita cara cara, ma perché tu l'hai usata? Mo non la niente a fare. Si è capito, oggigiorno che la canapola, ma va, una canzone, una risata, sempre poco paparacchio. Ti è piaciuta e la villa, sti partita cara cara, ma perché tu l'hai usata? Mo non la niente a fare. Oramai abbiamo capito Che la canapola mo, una canzone, una risata, e sempre poco paparacchio. Una canzone, una risata, e sempre tempo poco paparacchio. Una canzone, una risata, e sempre poco paparacchio. Una canzone, una risata, e sempre poco paparacchio. Una canzone, una Paparacchio! Eh sì. Ed ora, sempre in tema di mare, spiaggia, estate, vi presentiamo una scenetta comica. Un povero cafone, avendo vinto la Sisal, si reca a Capri e la passa i guai suoi perché incontra No, una... no, adesso Franca basta, se no raccontiamo tutto. Hai ragione, scusa. hai ragione. Signore e signori, buon divertimento con la scenetta I Gagà di Capri. Ma guardate quanta chiassa stanno facendo con quello cretino. È vero che la fortuna è cieca. Guardate a chi fa pigliare 200 milioni a Sisalli, io non ho capito. Grazie, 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 Come sei bello. grazie. Ma pare proprio un signore. Ma pare, io ma ormai sono un pezzo. Un pezzo? Che pezzo sei? Sono un pezzo, un pezzo, un pezzo, non so che pezzo sono, ma sono un pezzo, ecco. Non ti scordai non è? Mai, mai, non mi scordo mai, mai. Ma va a girare un po' il mondo, poi torno, al paese, facciamo una grande festa, e botte luminaria, a bando, maresciallo. Ma andiamo in cena, va, perché sennò il treno lo conosco, chi l'è un quartuccio. Non si secca, aspettare, e se ne va. Andiamo a stazione, andiamo a Scusate. I mariuoli, i mariuoli, i mariuoli, i mariuoli. Dite, dite. Voi siete il signor Tommaso? Sì. Quello che la fortuna l'ha riso. No, fortuna non ha riso, sta chiagnendo, perché la lascio paese. Ma no, io dico il fortunato, il riccone. Non so se voi non ci sono, se voi siete soffriti, siete ricconi, io non ci sono riccone. Ah, che ha vinto dei soldi? Ecco. 200 milioni. Guardate quanto è bella sta parola, e milioni. Proprio ti entra la bocca, dicete voi milioni. Milioni. Dici pure tu, Carmenino. I milioni. No, io faccio un sacco di dire, e milioni. Un minuto, fa, fa. 'E miliune. 'E miliune, 'e miliune, proprio 'e miliune. Ti jenche 'a vocca e 'a sacca nun... E adesso, capisco, adesso girate il mondo. Sì, tutto il mondo. Tutto il ditemi una cosa, dov'è la vostra prima fermata? A stazione, a piglio 'o treno. A stazione? Sì. Ma no, ma no, io dico dove vi fermate? Ah, dove vado? Ecco. Vado a un posto che mi è sempre piaciuto. Aspetta, come si chiama? Ah, Capria. Ah, Mi hanno Capri. detto che è bella Capri. Bellissimo, però, bella Capri, bellissimo. Io ci vado, sapete perché? Sì. Quando stavo disperato, Sì. sentivo sempre una canzone per dentro la radica. Aspetta, come facevi quella canzone, la tengo in monda la lingua. Ah, vedi tu, in monda la vedi tu? No. No, ma tu la vedi in monda in monda la lingua? No. Come facevi? Ah, mi sono venuto a mente. Là, sotto il cielo di Capria, come bello sognare, come bello andare. Andiamo alla stazione. Eh, Là, andiamo, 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 andiamo alla stazione. Guarda bello. Ah, che incanto che è Capri! Hai ragione, Fofò. Capri è superlativamente incantevole. Sì, sì, è proprio bella, bella, bella. Beh, ti dirò, Capri è paradisiacamente bella. Stasera cosa si fa, tesori? Oh, per me ciò che vuoi tu, cava. No, no e poi no. Ah, ditelo voi. Per noi è lo stesso, vero Fofò? Giusto, Lolò. Ma per adesso andiamo ancora un po' passeggiando. Poi più tardi si vedrà da fare, no? Sì. Bravo, bravo, bravo. Sì, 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 sì. Andiamo passeggiando. Oh, come mi piace passeggiare per Capri. Capri con quest'aria così salubre. Oh, ho detto salubre. Ha detto salubre. E come mi è uscita? Fofò, ma te spesso ti scappa qualche cosa di simpatico. Allora andiamo, Lolò. Vengo, Cocò. Seguimi, Fofò. Fofò, Lolò, ma mi lasciate solo? No, ti stiamo chiamando, vieni Lolò. E aspettatemi, Dai, vi Lolò. raggiungo. Vieni. Andiamo insieme. Dai. Mamma mia, mamma mia, e quanto è bella Capri, quanto è bella Capri, bella assai. Mio signore, mio signore, e quando ci fermiamo? E non lo saccio, aspetto. Sì, aspetta, che sto peso. Beh, che vuoi a me? Perché non vi fermate qua? Non lo saccio, aspetto, aspetto. E dallo che aspetta. Stiamo camminando da più di 2 ore. Fermatevi a questo albergo qua, vedete, quello è così bello. Sta bene che qua? Eh. Non c'è mo. Ma quando si paga una camera per dormire? Ah, quando si fa una sciocchezza. Ah, una sciocchezza, male. Appena 80.000 lire. 80.000 lire? Al mese? Al mese? Al giorno, qua mese. Ogni giorno 80.000 lire? Ma la mobile poi me la porto. Fanno portare la mobile a voi a casa. E 80.000 lire? No, È dovete caro. sapere che no, questi sono i prezzi di Capri, Ma quello è mica caro. Come? Non è mica caro. Non mica caro, non, ma non mica caro proprio. Perciò Non mica andate caro. qua, andate qua. Ah, Non no, vi preoccupate. 80.000 lire. Perché? E dovete sapere che per mangiare si spende ancora di più. Pure! Eh. E non ce la faccio che i milioni che aggiungo tanti soldi. No, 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 guardate voi. qua no, qua non mi piace. Mio Ci stanno signore, i allora tappeti, vi dovete stanno i decidere. lumeri là dentro, no, eh. Signor, qua vi dovete decidere però, qua Perché? stiamo camminando da più di 2 ore, io ve l'ho detto. Ah, guardate che voi mi pagate ora, eh. Ma che fa un provocatore chi? Ma- Scendi un po', lascia là, la valigia là e vattene. Ma come vattene? Sentite a me, fermatevi in questo albergo qua, qua ci sono tutti i migliori comfort moderni. Ma tra no, e conforti, sono sconforti ma moderni. Senti, fammi piacere, vattene, vattene. Vattene? E che vuoi dire vattene? Non capisco. Mamma, allippa, vai, oh, vai a cucina. Va fai in de capra. Vattene, te ne vai. Oh Gesù, Oh. me ne va. Eh. A così me ne va. E vattene così, una mano non te la dai. Ehi, Ehi. ehi, e voglio essere pagato, non mi pagate. Ah, pure qua sta sta abitudine. Essere pagato. E quando avevi la coppa tanto, meno tanto. Tecchete da. Allora papà, ti, pigliatelo, ti. E non la fa pigliare, non la fa vedere. E quando mi ha dato questo? Eh. Mamma mia! Ti ha girato la fotografia, mamma tu. Mamma mia! Come la tenevi in casa? Mamma mia, ma ci vengo buono! E va tu l'ostetrico, fatto vedere la vista. Se su voi mi date 100 lire! Su assai? Come su assai? 100 lire! Sono stato 2 ore con voi e mi date solo 100 lire! 50 lire all'ora! Ma chi si è fissato che fatica a cottimo con me? Uè, io che se tengo e che se ho, ce la fatto io. Ora me ne faccio. Ah sì? Ah sì! Ah sì, me ne va! Eh! Io me ne va! Ah, ci mi stiamo facendo, occhio! Noi dopo facciamo i conti. E va quando vuoi tu. Tu non lo sai a me come mi chiamano qua. Come ti chiami? A me mi chiamano Tortobella! Dal tronco al mobilio. Ma voi vedete un poco chi mi capita stamattina? Me la 100 lire in mano a me. Lascia stare. Come lascia stare? Questa è roba fragile. Non è fragile, è roba buona. No, è roba fragile. Si può rompere, sì, dai quei Si può, si può rompere. eh. E allora facciamo una cosa, io ve la spedisco per via aerea, così facciamo No, prima. dai, ma che si scende? Come sono sceso? Come Che so... Non ti muovo, non ti muovere perché ti spedisco pure a te per via aerea. Pure a te per via aerea. ti spedisco. Mannaggia, oh. manicomio. Ma che si scende? Mannaggia. Ma quanta conferenza? Come quando Ora me ne faccio. Come quando la conferenza? Che? Ti aspetto a basso porto. Eh. Te ne hai capito? Facciamo una fine, non me ne vado con voi. Mi piglia la macchina, ma caffè. Sì, te ne vai a nuoto, te ne vai. A nuoto. Ti aspetta a basso porto. E beh, ti piglia pezzo la pezza e ti getta a mare. Tu a me. Io a te. Tu getta a mare a me. Io a te a mare a te. Tu a me. Io a te. Tu a me. Io a te. E che le dico? Tu a me, no, io a te, tu a me. Che le sto dicendo? Ride un poco sto scemo cretino che fuori va a sbattere, io sto a capo. A tavola. Come una tavola? Sento sì. Mi dai 100 lire in mano, però. Ti aspetto a basso pure. E che fa? Ti faccio fare la morte dei palumbi, ti affogo a mano. Sto scemo cretino dei vicini. Te ne sei scappato, eh? Ti hai messo paura. Che che stai dicendo? Allora Che io, stai dicendo? oh, io se ne è scappato. Ma buttato la preda e se ne è scappato. Io me ne scappa vicino a un rippolo Ti aspetto pure. Ti aspetto a basso pure. Ti affogo a mano. Ti affogo a mano. Ma non sei palumbo. Ti faccio fare la morte dei palumbi. Faccio male pure io. Sto scemo cretino che fu. Vatti. Mannaggia la vita mi stamattina. Che non serve. Allora cominciamo buono a Capri, a cominciamo buono. Ma la valigia non gli dà Fusillo che si stende. Fusillo che si stende. Ma chi so saccia? Fusillo che si stende. qua. E sta pure qua. Fusillo che si stende. Sei venuto un manicomio, la prima trasmissione, una fornicata chi, chi si stende sempre, non si arrogna mai, chi non si arrogna mai. Vieni, Cocò. Eccomi Lolò! Fofò! Ci sei Fofò? Sì, sì, ci sono, eccomi. Ah, ma voi correte troppo, non godiamo la Cioè, è stata una viscuata. Ah, e allora che si fa? Ma come mai non si vede ancora nessuno? Ma è presto! Vedrai che più tardi senz'altro verrà qualcuno. Hai ragione, perché appena appena ne viene una. Sì, sì, è vero, è proprio lei che si appropingua. Vieni, vieni. Salve gente! Allora. Salve gente! Allora. Ciao. Che è stato? Io mi stanno inguaiando, cara, cara. Ciao, bella Ciao, rossa. caro. Novità? Oh, e niente! E qualcosa ti perde? Niente, aspetto. Aspetto quanto si avvererà il mio sogno. Oh, quanto farò un film! E mo fai figlio con chi l'uomo non coppa qua, ci vuole masculino come me. Quando farò un film, solo allora sarò all'apice della mia felicità. Ma perché? Tanto che ti piace? Oh, sì, sì, come mi piace, mi ma fa piace. bicicletta che sta qua. Mi piace. A proposito, ne, ma che avete fatto voi? Che avete fatto prima? Che avete fatto? No, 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 Che avete no, no, fatto? no, no, Ma Eh? noi si Arriverà stava prima, girando ma per poi. l'isola. Eh no, mi avete lasciata sola, mi avete lasciata. E che ci vuoi fare? Noi corriamo. Lo sai, io non corro, non mi trapazzo. Si guasterebbe la mia linea. La linea. Ma dov'è la Napoli grande dell'isola? Chi? La super gaga? Oh, super gaga, con lei che non si tenia male. È sciutinata qua. Oh, eccola che viene! Sta venendo, sta venendo, Mi dove sento sta? tutta E cosa la sta venendo? Girate, girate. Sai come stai bene? metto il barraccone. Buona e poi sera. Ciao, ciao, Gvissino. Mi aspettavate? Sì, ed eccomi qua, in carne e ossa. E poi trovo l'ossa che è una parola. Vi piace la mia toilette? Sì, sì, sì. Tutta Capri, tutta Capri. Bello, bello, veramente. Veramente, veramente bello, Eh, Sono arrivate, si è aperta la stalla, sono arrivate le pecore. Fatti guardare, Gvissino. Cristina, che non è una pagnotta di cafone, no? Ma Cristina. tu sei splendida. Certo, la tua toilette moda Capri è meravigliosa. Questa, Io mi pare, mi pare di no come lì. Ma io non so se è il tuo profumo, ma sento un odore strano. Sì. Ah, hai ragione. Lì piuttosto però un cattivo odore sento io, eh? Sì, Ragazzi, sì, sento sì. un odore. Le mie delicate narici sentono un cattivo odore. Sì, sì. Una puzza. Sì, mamma mia, non essere volgare. Oh, oh, scusami, ma mi è scappata sta puzza. Da fa scappare. Che Ma stava? è un odore non caprese. Giusto, brava, brava. Non è nostro questo odore, No, non è nostro. no, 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 Noi no. dobbiamo vedere questo Sì, odore. da dove viene questo Appuriamo odore? bene. Perché Ma non è perché a me nostro. non mi piace Sì, proprio Io voglio questo vedere da odore. dove viene Ma perché questo non ti odore piace, che- vero? È venuta la messa. Gvissino, tu Come ti senti? Come ti senti? Questo odore mi ha stordito. Mamma mia, mamma mia Ma che che vuoi trovare? Ma mi ha privato. Ragazzi, Perché no, non andiamo a vedere meglio? Sì, sì, vediamo meglio. guardatelo! Fissatelo! Un uomo anormale. Io normale, guarda chi parla, va. Veramente! Che cosa obbrobriosa! Come curioso del persino! Figurino, Fai la reclama l'oculare, il terzino, no. Per me, Mamma mia. per me, tu sei un uomo venuto dal mare. Sì, perché ho parlato. Dimmi, come ti appelli? Non è una capito. Come ti appelli? Non la tengo la cappella. eh. Che La è? bella! No! Come ti metti? Come si mette mamma? te? Come ti chiama? Ecco, ma quando uno parla italiano, come si capisce? Io mi chiamo Tommaso. Oh, Tom e poi Maso. Tom ti scassò il naso. Tommaso! Eh. Non mi va! Non mi va! Non mi va! E te dai, te dai, e te dai. Eh. Però, ragazzi, andiamolo a guardare da vicino. Lo vogliamo vedere da vicino? Vediamo come, come è fatto? Vediamo No, come perché vede una cosa curiosa. Piano Andiamo piano. zitti, Piano piano. Piano piano, eh. Zitti, però, eh. Sto prendendo la nave a tribordo. Beh! Ma dai, ma dai, mia bella, ma dai, Ma che si fanno? Eh, lo pazzesco. Ma non mi mettete paura. No, no. Che le sta tramando come ti paura? Andiamo a vedere. Sì, sì. Beh! Mi sputo in faccia a metro quadrato. Oh, ti prego, non ho la ciambella. Vai, arrangiati con il cannolicchio. Aspetta, questa è una panzella forte, vedo raffreddore le panze. La coscione. Rimani molto a Capri. Pipì, non so se si faccia pipì a Capri, rimango morto, non credo. Perché dove vai? Ho Camposanto vicino a te, quando è buono questo, io mi abbraccio, ma no, se mi ammazzo a me, quando è buono, quando è buono, ma la quando, Ah, Bibi. quando fai schifo, tu che ci vuoi? Bibi. Va buono, guarda, ma non a me. Come sei simpatico. Tu quando sei antipatico. Sì, sì. Bibi, veramente Ilare. Sì. Giocondo! Bello! Ameno! Ora veniamo! Quando la conferenza, veramente facciamo. È basta tua! Chi me l'hanno fatta qua, chi me l'hanno fatta là. Io vado di là, voi venite? Noi venive. È una parola. Veniamo, possa! Quindi poi! Faccio buono, Vieni, quindi poi. Cocò. Andiamo, Cocò? Sì, ti seguo, Lolò. Lolò. Te, partenza, si parte. Ciao, te ne vai, nennè? Sì, eh. Ciao, uomo misterioso. Come non ci capito? Ciao, uomo misterioso. L'uomo misterioso, sono che la mascherina. A mezzanotte A mezzanotte faccio, fanno le botte. faremo il bagno insieme Un bagno dall'acqua a mezzanotte. e ci baceremo nel mare. Ci baciamo tutti e due in mare. L'hai mai provato? A mare non busa mai, sempre asciutto. Ciao. Tutto buono. Ciao, ciao, quanto sei buono. Oh, mamma mia, mamma mia. Ma viaggia lo so. Io quanto è bello. Bibi! Ah, ma stai sempre mezzo tu. Oh, Bibi, noi andiamo di là. Io sono di qua. Tu vieni? No, non ci vengo. Bibi, ti aspettiamo. Ti aspettiamo lì fermati. Sì, sì, aspetta, prima che aspettate, mettete la lampa, appicciate la lampa, se no non muoviamo. Ah, ma tu sei un povaticone, È malizioso. vero? Ah, Lo dicevo io, anche se non sei capovese. Ma poi tu puoi stare, non ci sta paura. Senti, Bibi, Eh, sai Bibi. che facciamo? Ma perché mi chiamano Pipì? Non ci capito. Dopo andiamo nella tua cabina. Amico. Sì, io ti aiuto a spogliare, ti tolgo il pantaloncino, Tu a me? ti metto il costumino, io te lo infilo. E io te lo appuntarete. Sì, sì, sì. Che vuoi rispondere a sti rifatieni? Non lo saccio. Gli devo a fare puntare. Noi andiamo, vanno a Bibi. puntare. Tanto buono. Bye bye. Allora vai. Ciao Bibi. Ciao Pipì. Ti aspettiamo. Ciao Pupù. A più tardi Bibi. Bye bye. Allora. Uomo venuto dal mare. Ulisse. Mangiate un chilo di cachissa. Spiritoso. Oh, Dai, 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 dai. Questa pasta nuova. che saliva vivile. Ah, che ha. fammi cazzare. Ah, ho tre per qua, ho tre. Già faccio più. Ah, sono arrivati due parti, stanno ancora qua. Non è che state andando, ma faccio. State per fermo, a capo ci facciamo l'occhiolino. Vuol dire, state per fermo. Che si sta male. Che vuoi tu? Ora siamo rimasti soli. Eh. E chi ti lo sa più? No, non mi avvicinate perché veramente mi c'ha, che mi vanno all'ospedale. E perché? Ti metti a paura le femmine? Ma perché voi siete femmine, così combinate, mai viste femmine. Ah, Tu cerchi una donna. E scegli, scegli fra queste due sirene. Che sirene, uscite due tofe e bastimento, proprio che li tofi scassati. Vieni! Vieni. Ah, ja, te vedi perché veramente va a fuoco, eh? S'affuoca! Eh. E come s'affuoca? Con un rito in canna così, oi. Lo so, lo so. Già faccio più. Stai imbarazzato. Mi mangia pigliare la purga. Già faccio Non sai a chi devi scegliere. Eh, eh. Ci vuoi sposare tutte e due? Ah, sì, manca mezzo, veramente facciamo. Tu se lo vuoi, noi ti possiamo amare tutte e due. Lo so. Noi teniamo tanto amore. Arretrata proprio, è stata un guaiata. Senti, Già faccio. senti, Già faccio. senti le mie tempie come pulsano. Tam, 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 Tamburo, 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 batteria, giù, giù, giù. Senti il mio cuore come batte. Patapum, patapum, patapum. Stanno arrivando l'indiano, voglio. Ascolta il mio sangue come balle. Sono un salone, si ferma. Andiamo bene. Ma non si niente più. Vieni Già con faccio me. più, già faccio più. Ci vuole. Non ti arrabbiare. Vieni con me. Allora, Mezzo mare. ma fa la mia. Ah, saremo soli. Fra tanta immensità, io, tu e lei. Che bello. Il mare! Che bello mare. Com'è bello! Il mare si dà tante cose. Si dà la perla. Il corallo. O pesce. No! Il pesce no! No! Si fa paura. A voi, il le mare, ma non chi le e terra, o capitone. Vieni. Ai, Tu sei il mio Nettuno. Sì. Tu sei Nettuno. Tu non sei nessuno, io qualcosa, che 200 milioni, non sono nessuno. Nettuno, il dio del mare, piglia il tuo tridente e feriscimi il cuore. Sì. A rotiene. Mi si, ma ce lo diceva Rota, io tengo. Oh. Nettuno, Nettuno, il dio del mare. Ah t'ho sì, detto. sono così. Quanto sei bella! Quando si ci cade. Tu per noi sei Nettuno. Sì, noi ti vediamo col torace tutto peloso. Tanta barba e quanti peli. Ma non prendi tutti sti pili, voi non avete capito, io non avete capito. Tengo uno pilo in pietà e basta. Non volete dire no, non sa l'occhio mio. Pigliami, stringimi, astrignimi, fammi del male. Ti faccio una munnetta se non te vai. Vattene! E dai, dai, fammi del male. Non ce la faccio più, Sì. non ce la faccio più. Noi ti voglio bene, parlasi, dici quattro parole. Ma ti dicessi 4, 5 male parole. Oh, E non dai, sai chi. ah, Ma perché non dai, vuoi parlare? parlasi, da modo di più. Mamma mia. Pa- Chi mangia che deve venire a me? Parlasi d'amore di più. Dici la mia vita, sei tu. Queste mie mani fremano, si faccia sotto, mi sfogano. Dacci un bel bacione, perché questa bocca è per te. La faccio giù. Su questo cuore lo pigli tu. Tieni. Ho usato la bomba atomica, ho usato. Ma io la piglia là, pure tu. Ya, ya, ya. Non se ne vanno ancora. Io so la tua simpatia. Simpatia! Battaglia e lingua, ma che si gioia, ce l'ho a giretta e acqua e sapone. Noi ti daremo No, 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 no. tutto quello che vuoi. No, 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 no. Per non stancarci mai. No, no. Perciò dai, dai. No, no, no. Ah. Sulla, sulla bocca, sulla bocca, io ti do un bacino. Un amore sulle labbra, sulle labbra un bacino. Ah, mannaggia, che pure ora si mangia che... Ne C'è amor. Ah, ah, Aspettate, aspettate, non faccio di bene. Oh, io non lo sapevo. Ah, ah. L'avete fatto fresco fresco, ce lo mangiamo. Guarda che le parole. Io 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 Spaventa forte. Sempre tu, a tu per tu. Io mi do, mi do, io mi do. Io vedo come tu, come non può, alla io, la vita tu. Io mi do, io mi do, io mi do. E la lavora tu, io mi do. Io vedo, io vedo, io vedo, non ce la faccio io, ya da io. Permesso? È permesso? Io pane gallese. Ci dice che tagliarella, me ne mangio la cacca. Ma uno dice, a me, a me era permesso, permesso, e nessuno risponde. Questa è l'ultima speranza mia. Che mi fa cantare la canzone mia. Ma come devo fare? Quella è una canzone, un capolavoro. Chi solo titolo è un successo, senza acqua e senza te. Niente, niente, non mi vanno far cantare nessuna parte. Pure il canale 21 mi promise. Non dubitate, venite qua, alle prossime trasmissioni vi faremo cantare questa canzone. Sono chiuso. Quando mai? Quando mai? L'avvocato Torino non c'è. Allora sta, sta in America facendo Pierrotti. L'ingegnere Gregori non ha fatto ancora filo diretto, quindi ci ha spezzato il filo, niente da fare, la muina la coppa, chi l'aveva cotto, chi l'aveva crudo, niente da fare, va bene, un'altra volta, dottorino, ma adesso abbiamo da fare, come già fa? Questa è l'ultima volta, che già cantare la canzone, ci lo faccio pazzo, quando è vero diavolo faccio pazzo, poverino, ci lo faccio pazzo. Ui, Trottolino, ciao caro. Come stai? Stai bene? Stai bene? Come stai? Stai bene? Sì. E che fai qua? No, tu che fai qua? Ah, e io sto qua perché adesso non faccio più prosa. Ah, non fai più la prosa? No, no, e tu no. la fa l'artista? No, no, la... Era ora, perché quanta gente la se la fa in la galleria, buona fa per forza. Ma no, non dico non faccio più prosa, ho lasciato quel genere. Sì. Adesso mi sto arrangiando con i fumetti. Ma ti fai i fumienti, chiedi un po' che raffreddore. Ma qual è raffreddore? Che c'ha se con fumienti Che è il raffreddore? fumiente? I fumetti sono quei giornaletti d'amore con tutte quelle pose, tutte così. No, così. ci capito, esce parola in orecchia, Esatto. ti amo, Sì. sì. idea, Sì, ai sì, na- no, sì, no, sì, no, no. sì. Mi piace, ci capito, sti cose. E tu fai che? Ti metti in bocca. Io faccio le pose. E tu? Io faccio il poso la fame, brutta, lo so, caro mio, ma colpi adoro. Perché? Tu vuoi fare per forza il comico. Vabbè, io faccio tanto, dico, mamma leva mia, tanto sta tanta gente, i maestri fanno i comici, i cantanti No, fanno i comici. Trottoli, non sto Leva mia. dicendo questo, dico, se si fissate fo comico, mentre invece logicamente la vita già è tutta una farsa, Hai hai capito ragione, quello che dico già io? fanno di tanta gente. Invece ci vuole un'idea, tu sai che avissa fa? so. Avissa creare una canzone, sì, cantarla, inciderla, e sono milioni, Ti fa- Trottoli. hai fatto la scoperta, eh. Poi ne so disco d'oro e sti a posto. Hai fatto la scoperta di Giacchino Muratti, ma Perché? hanno scoperto l'America. Oh, sacci pure io. Ma sai che è? Che io la canzone la tengo. Eh beh, allora. E solamente sono il qua perché c'è qua, fanno i dischi, Ah capito? no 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 caro mio, qua no ti sbagli, qua mica fanno i dischi, qua fanno soltanto le pose, te l'ho detto, sì. Ah. come Non faccio ci sta qua? proprio niente da fare. Perché- Ah, momento. Che? Aspetta un momento, però c'è la padrona, Sì. che c'è il marito che regista. Ah. C'è anche una casa discografica, Marito. bellissima, importante, sì. Eh. Ma come non lo sai? Oh, yeah. È valente. Ah, Luciano Lo Valente. devi sapere. E come, chi le cantava? Ecco, esatto, sì, ma amici, l'amo tutti. È lui, è lui. Alla moglie? Sì. Sarebbe la Franca Resa. Esatto. Io la so, io appena mi vedo mi abbraccio, Sì, eh, che mi fa subito favore. Sì, chi è? Io la so, ciao Resa. Ma chi? Sì, ma amici, la tanto. Quando la sai? La so, ciao tanto. Tanto, io avremo. Perché? Caro mio. Manachil, non Manachil. Ma no, Manachil che ci azzecca. Perché? Allora era nata a Cosmo e aveva cambiato. Eh, sì, per si forza, sapisse. mi sei mutato pure. No. Quale mutanda? Trattori, Si è mi cambiato. fammi parlare, che c'è che è cambiata come carattere. Eh sì, perché mo sai che è successo? Che hanno fatto i soldi, no? Stanno girando allora si avrei tutto che si dà le arie, No, la niente. padrona. No, niente, Ok? con mica l'aria non sa. No, no. Si chiude la camera d'aria. Sì, sì, Con sì. mica no, a me va bene, ma ti faccio lì. Zitta, Trottoli, zitta. Quasi, quasi, a dinarete, quasi, Sì, sì, tra sì. poco. Allora, ti Aspetta raccomando, un momento, Presidente, ma me lo lei- vedo io. Sì. Metta buona parola, tu state zitto, Ma non ti devi non raccomando, parlare eh. proprio. Ne, Maria. Oh, ciao Franca. Ma che stai facendo? E vogliamo andare di là per vedere la posa, Sì, sì. così la facciamo scattare. Sì. Tenga chi sta rete. Sì, tenga chi sta... Tenga Prima chi ti sta devo... rete. Tata tetta! Tenga Ti chi devo... sta rete. Tenga chi sta rete! Ti devo Ma che presentare c'è? un amico, un amico mio. E ero Ecco. stata amici, non mi dà nessuno. Sì. Io qua, io. Osce, fatta no. Eccolo. È lui. Franca, come sta? Mi chiama per nome. Eh, E tu come ti chiami? Ah, Umberto. a notte non mi scopiette la bocca aperta. Sono bello. Umberto, meglio conosciuto come Trottolino. Voglio a Trottoli, Te lo voglio a ricordi? Trottoli, Trottolino, Trottoli. Trottolino. Ti ricordi? Mi ricordo, Mamma come fatta no, la sai. Come Vieni no, qua. come Come stai? Stai Ehi, buono? Ehi, ehi, e piano. Che? E che resta la conferenza? Eh. Hai visto? Hai visto, hai visto tu? Ma prima eravamo colleghi, ma ci vuole una certa distanza. A distanza. E poi non ci piglio un cameraman. Io mi ci chiudo. Sapore che sta a distanza qua. No, A quale così. distanza? Questa distanza. Io adesso sto in alto, in alto, tu stai in basso. Ecco. Tu stai sotto a me. Io, perciò sento sempre cavolo, c'è un famiglia sotto a testa. Ma che cosa? Aspetta, aspetta, zitto, mo parli io. Ecco Franca, guarda, l'amico mio Sì. ha scritto una bella canzone, Sì. bellissima. Capolavoro. È vero. Io allora la vorrebbe sottoporre a te, Sì. perché sa che tu sei un pezzo grosso, allora sa come vabbè, lo oggi fa. capite, oggi capite. Tu vulisse 'na vuttata 'a me. Ecco, brava. Non tanto forte, ha buttato che sto a letto per scommesso. Già mangia pasta e ci la casa, sta messa la sera, ancora mi fa Dicevo, allora, allora, sì, mi aiuta ma fa fare. Insomma, ti debbo aiutare a fare Ah, questa fatto, canzone. fatto, voglio E bene. che genere è? Urlato, ritmico? No, è un po' che genere diverso come stile, è un po' che roba miscata. Che so, zeppola e panzerotto, qua. Allora, Ma- ma già fa, eh. No, no, un momento, ho capito io. Senti, guarda, Trattori, calmo, calmo. La, la... Dici. Fa, stai fermo, questo mi serve Beh, dopo. allora. Dunque, dicevo, la signora, no? Vuole sapere tu che fai? Schifo. E che stia assodata? È che se tu sai fatta me, che ne sa? Ma quando mai tu hai cantato? Quando mai? Io tengo una bella voce. Ma la voce ce l'hai bene. Ah, sì. Ah, e la sai impostare? La sai pure impostare? E la già mettere in da buca, ma che se ne scappa là. no, no. Prima la faccio gelare. Come canti? Sì, esordiente. No, non sono che sorriendo, sono che in Napoli, non mi sai. Ehi, e tu non ne hai fuoco cretino. Io con un quattro ti manca a Castellammare. E allora? Sì, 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 che l'ho veramente ho fatto, Trattori, io a me mi dispiace. Non mi dispiace a me che giù pacco, no a te. A proposito, ma questa canzone come si chiama? Si chiama Senza acqua e senza te. No, no. Ma chi l'ha detto? Scusa, ancora già canta bella, no? Mi piace. No, Il maestro ma già questa è tiene musica. un'introduzione. Sì. No, e non deve fare ancora, un momento. Perché? Non ti piace? Eh no, perché tu puoi incidere un disco. Tu glielo dici, vuoi dire? Ti pure piace? tu? Sai il tuo titolo di sta canzone? Sì, mi senza piace acqua e molto. senza te, vabbè. Mi piace. Allora prima fa. Posso fare? Ma lo vuoi fare? E allora perché sono venuto qua ancora? Te voglio far sentire. Ti piace? Sentiamola. Allora lui la canta, Maria, eh? Tu ti metti in posa e così vediamo come meglio possiamo fare. Allora eh? io che faccio? Posso cantare? Tu ya cantà. E poi tu avrai Ma il re che hanno sentito, non ti preoccupare. Sì, Franca, adesso sai che faccio? Mi spettino un po', tutta così, eh? Ecco, come una donna addolorata. Perché non fai la maronna qua? Mi sono Tu ti sta zitta, la maronna. Tu ya cantà, non ya parlà e ti sta zitta. Ma già Perché mi sennò hanno non la sente e te ne caccia. No, no, per l'amor del cielo, Ecco. chi si muove? Mi metti il cazzo, sono buono qua. Allora, siamo pronti? Sono pronta. Mettitelo loco tu. Allora Sei posso? pronta? Allora, sono pronto. Pronto? Posso? E a chi aspetta? No, no, vabbè. Andiamo, mettiti Allora qua, posso, ecco, qua, eh. mettiti qua. Posso? Siamo pronti? Sì. Vai. Perché? Senza acqua e senza te. Tu sei come una fontana, fino all'acqua un po' si molla. No, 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 Ti no, metti no, sulla no, mano. no. Esatto. No, un po' più avanti. Ecco, ecco, Via, vieni qua. È così, gira. Vai. Senza acqua e senza te. Tu sei come una fontana, fino all'acqua un po' si molla. No, Ti ci no, metti no, sulla no. mano. No, è meglio dove stavi prima. Io dicevo, cioè mi ero messo là, io perché mi fa mettere da parte. Senza acqua e senza te. Tu sei come una fontana, mino l'acqua un po' si molla, chi ci mette sulla No, mano. no, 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 no. Più alto. Più alto. Senza acqua e senza te. Tu sei come una fontana, mino l'acqua un po' si molla, chi ci mette sulla mano. No, non mi Sulla- piace, no, no, no. Più alto. Ancora. Senza acqua e senza te! Tu sei come una fontana, viene l'acqua un po' si molla, chi ci No, mette no, sulla no, mano. no, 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 più alto ancora. Ci vuole? E mi scende a vozzola qua, mamma mia. Senza acqua e senza te! Tu sei come una fontana, viene l'acqua un po' si molla, chi ci mette sulla mano. No, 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 non va, non va. Non va. Più basso. E per più forza, basso. mi ero scesa la vozzola, ah, senza acqua e senza te. Tu sei come una fontana, mina l'acqua, poi si molla, chi ci mette sulla... No, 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 no. Più basso, più basso. Più basso, ma... Senza acqua e senza te. Basso, Tu sei come una fontana, mina l'acqua, poi si molla, chi ci mette sulla No, mano. no, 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 Si no, dà- non mi piace, no. Più basso. Ancora, messi più basso. Senza acqua e senza te. Siccome una fontana, fino l'acqua un po' si molla, chi ci mette sulla mano? No, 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 non mi va, non mi va, non mi va. Facciamo piangendo. Piangendo. Chi c'è che c'è chiange? Io senza figlio mo. Vabbè. Senza acqua e senza te. Tu sei come la fontana. Mira l'acqua in posa e molle. Gli metti la mano. Attacca come il collo. Tu sei come la No, non mi piace. Anche a me. Facciamo ridendo, eh? Vediamo. Ma chi c'è che chi senza senza acqua, senza che metta a ridere. Senza acqua e senza te. Tu sei come la come la fontana. No. Mira l'acqua un po' da Ma non mi piace E la proprio, mano- ma non mi piace. Ma Non mi piace. Come la che Facciamo con la bocca chiusa. Eh? E come canto? Vedendo un naso, come faccio? Mm. No, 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 no. Lo no, scemo no. porta capo. Con una gamba. Alza una gamba con una gamba fuori. Eh? Una gamba fuori. Vai. Perché che deve la coscia mia, che le chiudo la fondò. È un genio. Ya, la mano così. La mano, come così? Alta, alta, alta la mano. Eh sì, ma io non gioco. Vai. La gamba è più sollevata, deve sembrare la gamba. Alza, alzala. Che fa pure l'equilibrista. Senza acqua e senza te! Tu sei come una fontana, mi nell'acqua un po' di modo. Chi si mette? No, no, no. Madonna, come mangia fuori? Ma facciamo ballando, vediamo. Ballando, che c'è zecca? Me stai ballando. Senza acqua e senza te! Tu sei come una fontana, mi nell'acqua un po' di modo. Tu sei come una fontana, tu sei come una Tu come vuoi sta canzone? Non hanno già niente, ballando, zumbando. Come mangia fuori? Ma chi sta avendo con te? Ma chi l'ha avuto con te? Allora l'avevo con me. No, l'avevo con lei per la posa, Con le in posa, pose. così, Io oggi ho così. cantato una sola, se non mi dice poi. Ma no! Madonna, voglio. Che succede? Ha già cantato canzone. Oh, mamma mia. Io gli faccio pazzo. Oh, mamma mia, che sei pazzo? Ti faccio pazza! Mamma mia, Ma già cantato. Mamma mia, che sei pazzo? Che mai ti fatto a me? Sai non mi fine sta. Senza acqua e senza te, ti lascia cantare, eh. Io vorrei sapere perché amo cantare. Se tu ti fidi, tu stai malata qua. Sono pazza, sono pazza, sono pazza e caccia fuori. Io voglio cantare, senza acqua e senza te. È pazza, è pazza, è pazza di fuori. Mi dice sta canzone, non la combina. Sono pazza, sono pazza, sono pazza e caccia fuori. Perché la già cantare, senza acqua e senza te. È pazza, è pazza, è pazza di fuori. Mi dice sta canzone, non la combina. Sono pazza, sono pazza. No, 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 no. Io sono pazzo! Io sono pazzo! Se si tosta nervatura, chi sta ci mette un miaccio muro. Sono pazzo! Io sono pazzo! Io sono pazzo! Io sono pazzo! Io sono pazzo! No, no! Ma non mi scassato pazzo! Uè!